Gavana omukuru wa kaunti ya Kisii Omosike James Ongwae anyari kuboria abasubati korase orogongo rwa Gusii gutenena abuya naboigo kwirwanira ase amabaga yebirogo au naboigo chinga kechecho nigonere agenderire kusegeta omugusi kubwateramo guseko museramo ase chinga kechiga eri kwanekia oburai obuya ase amatuko arebosi oroboti oro bunarwariganire no murikito Daniel Ontiri asomwega oyikiranwa nabarai abo bali hase birigo nabalia baligetie kwenyorera amabaga hasoborai ase biriro byo komoenia nyagusira Catherine Nyamato Ongwae nigocinga kecho akwanira buya namono hasabasubati kwerwanira hasamabaga yuborai omungino naro lengete first woman MP Gusii abangina murega abangina mwe ancheti imwanya go wakera omungina no yo mobwet ekura boli ekuri eliyo koba member of parliament omungina ona atenete chikura igonta ketabangina abamu kwika mwe anche ane mura abange tutaite koro omungina ko Gusii abasacha abande balega mwake chikura kosebona ukwana chinga kecho boigo nigakwanira bomo Gusii ukwana haseli ugelimo no buya bosebera barai abo barase chiabisi esaba Gusii ba minto mwaika tobelibeli moto me one person magaga ya Omosike Ongwae nigaikirana hase bonge ya Bonchari miye kaunti ya Kisii ase biriro byo komoenia mama Gladys Nunda nechinga kecho orwengora yaye yabene esabari buno mungina Josephine Yatera ne sabari tubuna mwanya bantu egesongo babo tayanga it's our destiny. It's a journey that we must travel whether we like it or not. So chongo sabo mungina mura agende buya naenda agende na Nyasaye yomo murori oye oreime nere tumusabire musabira maya asoke korume arende omukyoyo iga o Charles Nunda arende nabana bamuabo nabantu baminto mwensi aba babonchari igatobeyamo unomo Gusii toberibe limo antu akwana mangana yamo ase misangirekane iga abange nigo bagokero burai Omosike Ongwae wimeka 10 chinga kialinge buno mugavana we kaunti ya Kisii na gutwara okugania ko burai bwabono koba bubuya kimagendero kurubaterega seni kiagetembe litrene ngurukwo Daniel Ontiri.